pukul tolu botari. Napatuluhon inang Padita Nurista Simajuntak STH marjamita di HKBP Menteng Lama pukul sia anugut. Namangihut kotak donasi bahen na perlu tu program kerja dohot operasional HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Domu tu pertukaran ni parjamita si HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Parmingguon Manogot KLA dohot Parmingguon Botari di patupado kotak donasi na maringanan di jolo ni pitu ni Garejatta bahen na perlu tu program kerja dohot operasional di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Tapah sahat ma donasi sian hita ganup di bagasan las niroha. Namangihut mangibati huria. Di hari Sabtu dohot hari Minggu tanggal 17 Mei 2025 borhat do punguan apostel mangibati huria ima HKBP Jepara huhut patubegihon edde puji-pujian di Parmingguon Manogot. Kegiatan nasida di hari Sabtu 17 Mei 2025 boido tapayitihut marhite live streaming di YouTube HKBP Sudirman Jakarta. Tatangyakon ma anggiat hipas nasida borhat dengan merdalan persauran di HKBP Jepara jala hipas nasida di Namulak B Tubagas Nabi. Namangihut ibadah Paskah Raya HKBP 2025. Ibadah Paskah Raya tahun 2025 on di Pamasado di tolu wilayah na perjolo ima di Medan tanggal 27 April 2025 nasalpu di wilayah 2 di Tarutung tanggal 10 tanggal 11 Mei 2025 jala di wilayah Napatuluhon di Velodrome Rawamangun Jakarta tanggal 26 Mei 2025. Namangihut titing sian Dewan Koinonia Seksi Ama HKBP Sudirman Jakarta naing patupahon pelatihan catur ima di hari Sabtu 17 Mei 2025 pukul 4 botari sahat pukul 5.30 botari maringanan di ruang Salomo. Pelatihan terbuka do tusude ruas ni HKBP Sudirman Jakarta jala tusude umur. Pelatih imasian pecatur master nasional. Akka ruas ni huriata nanaing madohoti pelatihani bui mendaftar tu amang bangun pakpahan dohot amang Roy Simangunsong. Akatiting na asing sian Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, dohot Dewan Marturia, buima tajaha songon na tersurat di buku titik tabi. Namangihut Hata Mauliate. HKBP Sudirman Jakarta pasahaton Hata Mauliate tuito Katrin nababan na paradehon senek di Minggu sadarion 10 Mei 2025. Tuhat tama nama masu-masu. Napaduahon HKBP Sudirman Jakarta pasahaton Hata Mauliate tu keluarga Samuel Melvin Lamtio Parulian Samosir STMT inangi Indah Gloria Buru Sihotang SPSI MBA naung paradehon bunga altar di Minggu sadarion 10 Mei 2025 tuhat tama nama masu-masu. Namangihut ruas namar sahit akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton na adong di rumah sakit suangsong ini nang na adong di bagas nabi tajahama di buku tititabi jala tatangyakon manasida asa tumibu marhahi pason songoni matiting namasa dohon anam ngasa di huriata akatiting na asing na sokola ni jahon bui mata jaha songon natar surat di buku titik tabi moliate ma tuhat tama nama masu-masu. Tabige ma kor apostel
Duduti Korsian Seksi Ama.
Marede mahita sian bukuede nomor 188, laos tapapunguma pelean sada A dot sada B.
martangyang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Dihamuna amanami inanami ruas ni huria na hinaholongan mulai saha tahun nakaning tu kompleks gerejaon terasa keramah tamahan kehangatan ni ruas dohot parhalado na pajupang dohot tami langsung ma nangedbilu parhubasan ngabe taringot tami di 2010 tu 2010 sia nah ya marhubas di ingananon. Luar biasa pembangunan na pinatupani huriatta di Sudirmanon. Huwereng se di julon noeng merudak salau. Amang tambunan, amang simbulon, amang panjaitan dohot amang sirait. Sian saping nakanikuida amang tubing dola doang amang situasi marmata tarberengau dohot sude hamomang dohot inang. Di bagasan las ni roha dohot parsauran na uli nadingkan naing bigot tama hatani Tuhan. Usada hape pajupak kami nakaling dohot amang natutuai senior ahli pastoral di HKBP Pendeta Marudut Manalu pajupak kami nakaning mauliate di parjupangatta dohot sudema nek kamuna amang dohot inang nang naposo. Pupasatami ma tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu, horas madihita. Hujah hama hatani debata, jamita tuhita di Minggu sadarion, tersurat di Hesekiel bidu 34, mamuka sian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 ono. Songonoma tersurat di si. Aisong nodo hatani Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso sogot di biru-biruku jalaluluahku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna diari uju di tonga ni biru-biruna akana mapari ibana suak songoni au mangalului biru-biruku sogot jala paluauku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai uju di ari obun dohot hahulomon na maripotipot jala au manogihon nasida ruar sian akabangso dohot papunguhon nasida sian akaluat asa hubuan nasida mulak tutano nasidai laos ahu marmahan nasida di atas ni akadoluk Israel di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut permianan di Tanoon. Di japalan apalan nalomak au marmahan nasida jala di atas doluk akan natibbo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apalan nalomak japalanna di atas ni akaduluk ni Israel. Au sadiri ma marmahan biru-biruku jala au paluahun nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluakku ma namagui jala mulak buanokku natardepari jala lilitakku do nama bukangi jala pergogoakku do namar sahiti
Alai anggona moki dohot nagugui siap ponok kudo. Au sadiri tahe marmahatca marhite-hite uhum. Ido sahatna. Taboto do amang dohot inang. Taingot do. Mulai sian ayat sada di widdu 34. Di pabua do songod dia debata pabuahon tu panurirang Hesekiel adong teguran keras tu akka parmahan di tonga-tongani bangsoi. Apakah sebagai raja, pemimpin di pemerintahan, apakah sebagai imam, malim di bagas jor, manak pe panurirang. Nasinuru, manang na mengaku disuruh, manang na mengula siat diri na sadiri. Ada persoalan, ada penyalahgunaan kuasa, wewenang, jabatan. Jala dipakai nasida untuk kepentingan, keuntungan diri sendiri. Tapi sebenarnya nasida ikon mengula tu natoro. Bekerja melayani untuk kebaikan, kesejahteraan, keteguhan iman, penguatan iman ni bangsoni debata. Tetapi mereka mengabaikan tanggung jawab. Mereka memanfaatkan umat demi keuntungan pribadi. Mereka mengabaikan yang sakit, yang lemah. Dan mereka bergaya memerintah dengan kekerasan, dengan kuasa. Bahasa sonarira, kedinas-dinasan. Ahama pakorhon ni cara kerja nasongoni. Umat Allah tercerai berai. Marserak maparma biru-biru ni debata, bangso ni debata. Umat Allah menjadi mangsa musuh. Gabi sipul gahun ni akka parhuaso, akka nagugu, dohot bangso na asing bangso ni debata. Tidak ada lagi yang melindungi, yang menjaga, yang mengawal, yang memelihara. Dangadongbe, dangadongbe, nama ngeraduti, dangadongbe, nama perrohahon, dangadong, dau sude, holang sude, dangadongbe, na peduli. Muruk madebata di dogma, aku akan merebut mereka, umatku, dari tangan, dari orang-orang yang tidak baik menggembalakan. Nasudinggan marmahani. Paluau kudu nasida. Aku akan menyelamatkan umatku. Aku akan membawa mereka pulang. Aku akan berikan tempat yang baik. Ikonauma permahan nasida. Digambarkan Allah sendiri tanpa wakil turun tangan. Ibanama nanaing manguluhon, nanaing marmahani bangsonai. Idobana huriat HKBP memilit jahuba marmahan bangsona. Allah menggembalakan umatnya. Gation nama akka parmahani, akka pemimpini.
Dia Allah akan menggembalakan dalam kasih holong niroha, dalam kepedulian, takas di parrohahon, takas di tuluton, takas di ida, jala dijonohi, dengan perhatian yang sungguh terhadap umat. Tutuma, takasma, sakanma, ditogu-togu, dia jari, dia ju. Mungkin boido dipicang, diarahkan. Hurian itu hatta hitana masih aholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing molosongonido, gabeta ida ma di pasahat jamita sadariot tuhita, Tuhan gembala kita. Ia mencari, ia menyembuhkan dan memulihkan. Tuhan debata. Ibana do parmahad dihita na mangalului, na pamalupon, dohot pasuakon, di paulak muse. Nguluta, dipulihkan. Jadi molo di tonga-tonga ni portibion waing, di tonga-tonga ni lingkungan, di tonga-tonga ni keadaan na menurut kita kecewa, kita kehilangan, dan kita berhadapan dengan para pemimpin yang gagal, yang tidak baik, para pelayan yang gagal, para pelayan yang tidak baik. Tetapi ada satu hal, Tuhan tidak akan tinggal diam. Dang mauhom debata. Rodo ibana. Hadir do ibana. Atoan nado nama saya. Jupangan nado biru-biru nai. Ai didok. Aku sendiri akan menjadi gembala bagi umatku. Adong mak peralihan, adong mak pengambil alihan kekuasaan. Alelas disodo barita nauli amang dohot inang. Dia mai. Ketika Allah mengatakan, aku akan menjadi gembala bagi umatku. Jalasahat tu roha tu pikiran tu todita tu pakilala atta auma gabe parmahad dihamu. Auma parmahad diho ale amang naburju. Auma parmahad diho ale inang ale opung nisianu ay ngaluja o. Aku akan menjadi gembala bagimu, remaja, pemuda yang sering terombang-ambing dan kehilangan arah. Ada Tuhan yang memberi perhatian, ada Allah yang peduli, ada Allah yang mau hadir dan merangkul. Dung-dungon na dohita. Dung-dungon na. Haulon na dohita. Abingon na dohita. Pahoton na dohita. Tuguon na dohita. Tuturan na dohita. Palabokon na marohatay. Odo gabi apul-apul. Dihita. Ini menjadi penghiburan dan pengharapan bagi kita di dunia yang tanda petik agak kacau, di dunia yang melelahkan, di dunia yang sering membuat kita hampir kehilangan kekuatan, pengharapan dan lain sebagainya. Tabuak maju na parjulo berita naulii ima Tuhan gembala yang aktif dan bekerja untuk pribadi-pribadi. Parmahan na aktif na mangula na berkarya do debata jalarodo ibana manopot
ganup halak. Jadi iko mulai manyan tarasahon. Haroron ni Tuhani manise hita, manopot hita. Kehadiran Allah yang menyapa. Kehadiran Allah yang menyentuh kehidupan kita, pemikiran kita, perasaan kita, emosi-emosi kita. Jadi molo didoksong nih gabe apul-apul mai tuhita. Jadi tunaposo buido catat tamu. The Lord, the active and personal servant. Ibana do. Parmahan na aktif. Jalaro majupangi hita secara pribadi. Ima berita naulina percolo. Oleh karena itu ketika kita sebagai manusia merasa kecewa terhadap sesama, mari kita mengingat Tuhan hadir, Allah hadir dan mau menyapa kita. Molo pedonga jolma jut mengecewakan kita menurut kita. Alai anggo Tuhani terus do hadir peduli tuhita. Ai ditadda duhita. Jalarodu ibana. Laho mengalusi aha ragam ni suku-sukun na adong dihita ganu. Alani ikobarani donatoras madok tu anak konna. Anakku yang baik, Tuhan tahu anakku tersayang saat kamu merasa tersesat. Atau saat kamu merasa tidak dimengerti. Anakku na burju, buru hasian, di boto Tuhan ido, molo lilu ho, molo makilala ho, hirana swadong mangetusi ho, molo dihilala ho, dau sude jol maksyak ko, ala yang Tuhan ida, amang da buru da, rodo tu ho, urupan na ho, donganan na ho. Beranilah orang tua mengungkapkan ini kepada anak, merangkul mereka kembali, meneguhkan mereka kembali, menguatkan anak-anak kita, generasi ke depan, agar mampu menghadapi perubahan, tantangan zamannya sendiri. Alai do tuhita nang lansia. Digijangi 5 tahun memang, manang digijangi 10 tahun kategori lansia. Molo pesipata hita makilala terpujung hirana ditadikon ianakko kita. Alaikon porsea duhita. Rodo debata marmahani hita. Saat merasa ditinggal atau lemah, mari kita tetap yakin dan percaya Tuhan tetap menggembalakan kita. Kabar baik na paduahon ima, Tuhan mengumpulkan yang terserak, yang tercerai berai. Rodo Tuhani papunguhon akan terdepari, akan marseraki, akan medaudawi. Rodo. Termasuk molo tahapor sehai di tonga-tongani keluarga. Nasalilingon holang dau. Rodo debata naik pa punguhon, naik pa dumuhon, naik pa sadahon, naik pa damehon. Molo nungaro debata naik pa dumuhon, naik pa sadahon, naik pa damehon. Ba memang dipangido matutu
keterbukaan siak kita. Dibangido ma ukap marohatta. Berdamailah, bersatulah, utuhlah kembali. Ai saya taingo do molo ditiki pemberkatan nikahi. Napi nadumu di debata dan jadi sirangon ni colma. Oke lah, kita sebagai manusia kadang melanggar ini, kita berpisah. Ngadidok debata dan denggat sasada jolmai pujung. Ngadipasada hita di padomu. Oke lah, karena satu hal kita agak berjauhan. Alain wain. Hata ni debata sadarion. Manuktuk rohata. Aku akan mengumpulkan mereka dari negeri-negeri dan membawa mereka kembali ke tanah mereka. Umat yang tercerai-berai, entah karena dosa, entah karena hukuman, dan ada di mana-mana. Tetapi Allah akan mengumpulkan kembali. Pasuangonna tuah kamarga nabi, pasuangonna tuah kahuta nabi, pasuangonna tu keluarga nabi. Tuhan ingin memulihkan keluarga yang terpisah, hati yang kecewa, iman yang goyah. Menang dia pe salah satu adoksiani. Muladong makilala ala ni dosana gabe marserak hirana diuhup Tuhani terbuang dibolokon di padao alai hata ni de batasah darion marsaringar tuhita majouhita rodoau paulakokku dohamu. Aku datang dan akan memulihkan. Naik pasuangon ni Tuhani dohita sudi. Sian na dau hian, sian na marserak hian. Suku-suku nuaik tuhita odo. Nasen madau doau nuaing siat Tuhani. Na sedang holang do nuaing nguluku. Sian lomo ni rohani Tuhani. Apakah saya sedang jauh dari Tuhan? Firman Tuhan hari ini dan catat para remaja dan pemuda. The Lord gathers the scattered. Pabungon nama akan naung dauhian. Barita nauli na patuluhon ima. Tuhan memberi makanan, ketenangan dan kesembuhan. Leonon ni debatama si panganon hademahon dohot hamalumon. Apakah itu kebutuhan fisikal, kebutuhan rohani, spiritual, kebutuhan sosial, kebutuhan emosional, dohotak kana asing, alai pasuangon ni Tuhani doi musai tuhita. Gohanna do sikop muse bainonna supaya kita menjadi manusia yang utuh kembali. Dalam melodidok disi, aku akan membaringkan mereka, membalut yang terluka dan menguatkan yang lemah. Catat remaja dan pemuda. The Lord provide food, peace, and healing. Allah akan menyediakan apa yang kita butuhkan. Bukan hanya makanan, tapi rasa damai. Dan juga penyembuhan dari segala penyakit. Aitakas do di boto jala di parrohahod de batana masa di ngulut tabi di perdagingon di partodion di pakilalaan di pikiran dohot akana asingi nuaing paulakon nama itu hita. Yesus Tuhan Allah memperhatikan. Jadi kita punya gembala yang memulihkan luka batin.
yang memberi damai, yang memberi kekuatan baru lagi. Ido. Jadi ikon laodoro hatta tu sona mang dohot inang. Saat kita kebingungan, ada Tuhan yang menuntun. Jalai matok taulakon. Anakku naburju, buru hasi aku, mululu jaho, mulu dakto tu roham, dakto tu pikiran dohot pakilala ammu. Ingot mak, adong do Tuhani, nama nugu ho, nama dongani ho, bahkan nama masu ho. Ada Tuhan yang membimbing, yang menuntun, bahkan yang memberkati. Anggoni kotonggo dohono taun, amang dohot inang, tuaka iana kotai. Kita juga lanjut usia. Tuhan tidak pernah lupa memperhatikan kita. Bahkan Tuhan masih menginginkan kehidupan kita bermakna bagi semua orang, bagi keluarga, bagi peparan. Alayadong dupe musai di dokon. Tuhan mengadili yang merusak kawanan dombanya. Uhumon ni debatado akan mengguturi, akan mengenegai, akan menggugai hasadaon, hadengganon, kesehatian, dohotak kana asing. Molo adong ragam ni ulau na denggan nang dipatupa, nang dilaksanakan, hape pitoradok pangguturi, pitoradok pamula-mula, pitoradok nama katahon ABCD dan lain dan sebagainya. Hati-hati. Suatu saat Tuhan akan marah dan menghukum orang-orang seperti itu. Molo didok dison, yang gemuk dan yang kuat akan kubuang. Aku akan menggembalakan mereka dengan keadilan. Ala yang go namok moki dohot na gugui. Siap ponokku. Parmahanokku may marhite ninna. Ido natadok sinakaning. Orang-orang yang menyalahgunakan kuasa wewenang untuk menindas. Bukan untuk melindungi. Untuk mengambil sesuatu dan banyak, bukan untuk memberi. Untuk merusak, bukan untuk memperbaiki. Untuk membuat sakit, bukan untuk memulihkan. Picangon de batado, deleido di dok dison. Picangon ni debata. Itu sebabnya kita dipanggil untuk hidup dengan adil. Jangan menyalahgunakan fungsi, jabatan, kekuasaan, termasuk kesempatan, dan lain sebagainya. Yang seharusnya kita lakukan dengan baik, agar menjadi saluran berkat bagi siapapun. Tetapi kita tidak lakukan secara baik. Anggo disonik kon dohonot tado Tuhan, ampunlah aku Tuhan. Kalau aku melakukan sesuatu yang tidak kau kehendaki dalam tugasku, dalam masa-masa pelayananku, termasuk bagian refleksi nami secara pribadi. Tahun naro bulan Mei, asima rohani Tuhani meluhi pas dupe pensium mak. Sian hafad di tahun. 2 tahun terakhir ini, saya sepertinya terus merenung. Bohado Tuhan. Luasom mudo paujungokku ulaunon di bagasan hai pason. Urupam mudo wau.
satu ujung ni perjalanan ni ulau ni, kita dipanggil untuk hidup dengan adil. Jadi di tengah-tengah ni keluarga amang para suami, kita dipanggil untuk hidup dengan adil. Ngalam adil tagamuk kita tuboru ni rajai di Wagastabe. Sebagai orang tua, kita juga dipanggil untuk hidup adil kepada anak-anak kita. Songoni manak kamuna inaname tu amatta di Wagastabe. Mestinya ada evaluasi. Nunga songod dia hita songon natoras marmahani akka yanak kotai. Apakah aku menjadi berkat atau justru melukai sesama? Gabi pasu-pasu dong luku ulauku manang na manggugai, manang na manigai dong. Taida matantangan namang dohot inang di Jolo. Ada krisis kepercayaan terhadap pemimpin. Baik pemimpin kerohanian, pemimpin dalam politik, bahkan juga di tengah keluarga. Ada kepedulian yang semakin menipis. Lamoru mak kepedulian ini. Banyak domba yang terluka, tetapi tidak ada yang mencari, apalagi mengobati, membalut luka. Bukan menambah luka. Generasi muda selalu mengaku semakin kehilangan arah. Butuh mentor, butuh pembimbing, butuh sahabat. Barani mahita kamang, tuanak kota, napi mudai. Ngadau umaju nasida siak kita. Ale toktong mata pasahat, prinsip-prinsip moral dalam kehidupan. Ajaran-ajaran Kristiani. Manang sian golongan lansia na merasa dilupakan. Padahal kita adalah bagian penting dari umat Tuhan. Alai di dok donak kaning. Torus do di parrohahon debata ngulutta. Hamuak kamang doh tinang doh tita sudi. Mulu naing tauji merasakan, merefleksikan pabahenan ni debata hatu hita, marhite-hite Tuhan Yesus. Buidu hita maredde nomor 500 sada ayat sada. 500 sada say ditugu-tugu Yesus. Holan ayat sadai pita dehon asata coba jo tohodo naung tapak kilalahon parmahanion ni debata tu hitabe. Boido diurupi pemandu nyanyian. Sai di togu
Firman Tuhan hari ini mengajak juga remaja atau pemuda. Mari mulai kita belajar peka, tanggap, sensitif terhadap teman-teman kita yang mungkin agak jauh atau tersesat. Carilah Tuhan saat merasa kehilangan arah. Dekati temanmu. Call them back to the Lord. Invite them, your friends, to return to the Lord. Brings your friends back into the presence of the Lord. Ima ulaham, ima taula. Tunatoras gabi parmahan nalam denggam nalam burjuma tuaka yanak kota. Jadilah gembala rohani bagi anak-anak. Mari kita meneladani pemeliharaan Tuhan, penggembalaan Tuhan dalam hidup kita masing-masing. Tudong pangula di huria tu sudehita. Layanilah jemaat umat Tuhan dengan kasih, dengan kepedulian, dengan keadilan, bahkan dengan penerimaan, penghargaan, pengampunan, bukan dengan kekuasaan. Tu akan lansia pos marohatta. Toktong dope debata manguluhok kita. Percaya bahwa Tuhan tetap menggembalakan dan memakai kehidupan kita. Kita semua dipanggil untuk meneladani, untuk meniru Tuhan yang menjadi gembala bagi kita. Jala odo ulupuluptak. Lasni rohatta. Hobbartu guarni minggu sadario. Molo de bata. Gabe parmahad di kita. Ikon tabama lasni rohatta. Marulupulo. Jadang sekedar marlasni rohabe. Naik level mahita. Naik tingkat mahita. Marulupulo. Dan inilah harapan di tengah dunia yang mungkin semakin kacau. Omma pakirimota di tonga-tonga ni portibi na tainganion. Molo tadok ngalap songonobe. Lujongon ni debatado hita. Aduon na dohita. Hapugad duibana. Madjonohi. Madjupai hita. Akulah akan menjadi gembala bagimu ninna ibana tuhita. Jalatu sudehita. Ikko pos dorohatta. Napakyon ni debatado hita ganup. Pribadi lepas pribadi. Asarap hita dohot keluarga dohot dongatta. Dijulu ni debata. Asa gabe di parmahani hita. Believe that Lord still serve you and will use your life. Tahapor siaima. Toktong do Tuhani marmahani hita jala pakyon na mangulutta. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan hupasahat tami tuho. Ala takas do hupakilalaho kami. Parmahanium tuhami bi. Tu keluarga nami. Tuhami ganuk marsada-sada. Molusipata maol huat tu si hami. Pabahenamu dingulu nami. Gabidang hudok kami mauliate tuho.
Asih marohap Tuhan. Patinggil ma si pareon partodion nami. Asa bui hubigi hutangi hok kami. Suaram ganu pari ganu tiki nama ju kami nama ngelek kami dohot harorom nama dung kami maju pangi kami nak sangat terdepar marserak dau holang alai nuaing rodo ho laho padumu hok kami laho padame hok kami lahu pasadahok kami mengutuhkan kembali pribadi juga keluarga, persekutuan, kelompok, persauran nami. Mau lihat ma'ali Tuhan. Tutuma pamalum hami. Tutuma padumu hami. Tutuma pasada hami. Rade mahamin waing uluhononmu, tuturanmu, tugu-tuguanmu, jala pasadaon dohot padumonmu. Mauliate ma alani hatam na hubigi hami di harion. Pasu-pasu ma persauran nami ditongan di keluarga nang ditongan ni huriam. Mauliate hu pasahat tami tuhali Tuhan. Ala dipasang asin roham hami bui mar persauran marhite-hite kebaktian sadarion. Tu ruas parhaladu ni huriam na adong di HKBP Sudirmanon. Sai pasu-pasu ma hami saluhut na. Sai pasu-pasu ma nang keluarga nami be akayanakon nami pinoper nami manang didiape. Pasu-pasu ma parhaladu ni huriam amanami inanami dohot sudi akadiwan seksi na mangula na makubasi di huriam di ingananon. Baik pelayan tahbisan manak pe pelayan non tahbisan na niuluhon ni naposom pendeta subok si manjuntak rap dohot sudi pangulan naguktiki di parsauran di pakubasion dohot diragam ni ulaw ni satoktong di bagasan las ni roha hami saluhudna pasu-pasu manang hami dia kaulaw nami marhite-hite pasu-pasu mi buwi nang hupasahat tami hamalateo ang syukur di tonga-tonga ni huriam manak pena mangurubi tu pembangunan ni huriam dison pembangunan fisik pembangunan perdagingan alai lumubima tu pembangunan partodion pelayanan di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan asi maroham di hami melutung adong na di bagasan paru kilo dohot arsak ni roha say lehon ma apul-apul dohot gugu asa tarapul jala margugu jala marpakirimon nasida marpakirimo kami tujuluanon molo tungadong na di bagasan parsahiton di bagasan perawatan di inganan na maragam di rumah sakit manang di bagas nasidabe di bagasan pemulihan basa-basahon ma Tuhan hamalumoni molo tungadok siya tonga nasida naing madalani tindakan dokter di arion manang di mingguan say patulus may mabuan hinauli hinadinggan hamalumon niakka parsahitoni pasu-pasu akana mendampingi dongan nami keluarga nami na marsahit jala lehot tu nasida pos ni roha na hadir doho rap dohot nasida nang di parsahiton nang di parukilon nang di akka arsak ni rohape soni manang akayanakon nami remaja na pusubulung diganup tantangan hidup na dia dupi asi rohap Tuhan dongane pergugui urupi unang loas nasida tertuk-tuk manang madabu tugu pahot
pikiran rohana sida pasahatu dirina nguluna cita-citana tuho sayho magabe madongani nasida be. Tuhan pasu-pasu mak persauran nami sadarion pasu-pasu hatam nahubigi hami pasu-pasu hami nama nangihon hatami luas mahami mangulahoni di tonga-tongani ngulu nami be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amin. Taparade edeta sian nomor 680 sia mamuka sian ayat na perjulu huhut hita pasahaton peliata.
matangiakon mah pilihan na tapapungon martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sa luhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasea kami pilihanon, pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutaddahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami, madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaunmu, say saut ma lomo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion, hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan, na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata, jalan mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Sebelumnya yang persembahan aja, persembahan ya. 128 dikakak 162. 162 kita.